Nadai lah aku madah. Okay, okay penyakit Okay. COVID. Nadai lah aku perlu nerangkan apa atau penyakit COVID semua. Hanya ia ke perlu ke ingat kita masa tu. Tanda-tanda bakal biasa lah, sikit ketemu kita batuk, demam, susah nafas semua. And then kita medak kan dia tu nanti nitih ke rekod depan set dalam report bakal report SDMC tiap hari. Bakal ke mana kita pun number cases. Kesara itu 1004, kemarin 1005, hari sebenarnya 1007, minggu tadi 2000 lebih ya. Nanti nitih ke sebenarnya kami actually rasa nombor dia jauh mayuh lagi harinya. Laban cara cara sudah yang ambil data ia bisa kriteria ya. So sidak ya ke sihat, kena ada risiko nak bakal orang ke biak-biak ada penyakit. Kadang nak di test sidak ya. Laban sidak itu ya akan selalu risiko rendah. Laban bila ya kena jangkitan virus tu, ya nemu gerai. Bibi, apa yang jadi ngau virus COVID tu, ia dalam ia akan beransur-ansur menjadi salah satu jangkitan kenang sikit bisik bagi kita. Bakal ke influenza kitanya dia tu, subak H1N1 influenza-nya tahun 9 2007 2008 berkenya. Banyak ke gagal kita H1N1, sedaunya bisik SARS. So bakal ada H1N1. Nanti orang nyebut influenza. Dan then tu lalik kita dia tu. Nak bakal maka yang mula-mula H1N1 subak. So kira COVID tu nyu mengarah kia. So dia tu nanti bakal hari kami, hari KKM, nanti bakal kami kat ngigak kat medak pesakit ni yang kami rasa perlu ke dites. Ni sikit nak semua dites. Nyak kita medak nombor ya, jumlah kes ya nak mayu ah. Contohnya nanti bakal seseorangnya bakal batuk, bakal demam, engkau bisik risiko. Dicik orang COVID, nanti bakal orangnya kira ada berumur kah, ya bisik masalah kesihatan mungkin ya bisik kencing manis, darah tinggi. Setidaknya ada perasa. Tapi contoh ya, nanti bakal anak ya positif, bala anak ya ke serumah, ya ke sihat, ke biak ke umur 20, 30, ada penyakit lain. Sidak bala anak yang di kuarantin orang aja. Ah, kami nak nganggapnya nak dianggap sebagai kes. Dia kuarantin 10 hari. Laban nanti ia akan berjangkit pun dia akan berjangkit dalam masa 5 hari pertamanya. Ah, that's why guna ya kuarantinnya. That's why kita dia tahu bila kita mendak kes bakal kena mayu ah. Walaupun kita mendak enak mayu ah, kita perlu hati-hatilah. Nyak kurang bila kita lagi masuk agai fasa endemik tu ila, sebenarnya penyakit enang sikit bisik. Enang sikit bisik dia. Siapa-siapa ulia. And then nanti dia bedak ke kami dia tahu yang pu cara ya berjangkit nang sikit dalam family. That's why bila ya kena siko, selalu ya family member yang memang asyik akan kena walaupun sudah ya sihat. Ya kena so kira sebagai kes. So bila ya masuk ke fasa endemik tu, so kira-kira Menteri Kesihatan madah mungkin akan di-announce dah lah hujung bulan tu ila. So kini kita ikat hidup ngau virus COVID tu. Untuk kami, hari pihak kesihatan kita akan mendak siapa ke besar risiko, setidaknya ia ke perlu dijaga kita lebih. Laban nanti sidak ia bertambah teruk, sidak ia ke besar risikonya. Sidak ia ke berumur, sidak ia ke bisik kencing manis, sidak ia ke bisik darah tinggi. Laban sidak yang pun immunity kurang. Walaupun sudah bisik vaksin, tapi banding orang kena segi nada risiko, orang ke biak yang mudah lagi kena. Ya yang mudah lagi teruk dah. So setidaknya yang perlu dijaga. For majority yang ada akan apa-apa. Selalu nanti kita mendak pelaporan setiap hari nak kita mendak dia tu hari ni mula-mula I think 2 minggu tu tadi, 2 minggu ti udah kita mendak report ya. Mayuh ya kena langsung ada simptom, udahnya bisa ya ke kategori dua. Kategori dua ya batuk rengak biasa lah, batuk rengak demam ya keringan lah. Kategori tiga nya dah kena jangkitan paru-paru ke kita. Empat ke lima ya nak segi teruk, lima ya sekina boleh sebut ke diri, mesin kan sebut ke sidak ya. Kategori empat yang guna oksigen ah, selalu. Sidak tu segi hospital. Tapi ya kepada kita dia tahu nanti kita mendak ya ke laporan SDMC tiap hari bakal ke sarito majoriti kategori dua, lepas sidak kategori satu nak diperiksa, nak dites. Laban nya kan pulai bekenya. Baka bandingnya meda kita baka kita meda penyakit TB. Penyakit TB kok kita nya kayak yang batuk, batuk lama 2 minggu. Nanti bisi tanda baru kita ngigak ya, baru kita periksa ya kan. Ah, bekenya ya. Ti bisi tanda baru orang ngigak ya. Hanya problemnya dia tu laban tu kira virus baru. Majority kita ada immunity selain daripada immunity kita beri vaksin kita nya. So that is nya nama hal yang senang senang kat berjangkit, tambah kita itu dia tu. Bisi nama kurangnya varian Delta nya nya kuat sikit. So basically SOP nya, walaupun kita dah masuk fasa endemik gila, yang pu SOP nya nang segi ngan jadi tinggal dan segi perlu. Lepas kita guna penjarakan. Nanti bakal kita perlu berkumpul nak paling mana nanti kita boleh berkumpul bakal style ngena dewan, bakal style balai raya keliak menyak ya ke open space. Ah, bekenya laban ya bisi pergerakan udara dah. Ah, tupiang sikit nada boleh lari nah. Si aku rasa sampai bila-bila lagi kena tupiangnya. Makai susah nggak jadi makai bergulai. Laban bila kita pakai bergulai. Tupiangnya perlu buka gak. Kita akan semak bah. Memang yang kurang 1 meter. So nya agi agi ngambil masanya bedau kita itu dia pakai bergulai pakai kita selalu buat gerejanya. Paksa betapau nanti pakai kita ikat pasang agak nanti kita contoh yang rami agak pengerami buat gereja nak kira style kami dia tu nanti bakal bisik orang kekat transfer agak pengerami uliah berkumpul anak lama, nanti duduk jauh kena tuping, makan-makan ke diri kita pakai semua main tapau lah dia tu. Nyak kami madah majlis norma baru lah. So awak kena makan bergulai buat sikit tempatnya aja. Selalu nyak cara cara kami lah from our side. Cuma kita ingin ngasuh bergulai dah. Kita ingin ngasuh yang merebak. Tapi majority nak ada problem. Tapi kita nak nemu siapa input immunity kena kuat. Dan bila ia kena, majority akan sembuh. Tapi bisik sekedak, ia akan bertambah teruk. Faham tak? Tapi bisik apa-apa soalan tanya aja. Oh, dah bentuk informal aja. Ya nak akan lari lah. Kadang-kadang kita terfikir bila ya akan baduk. Dari gaya yang nak akan baduk, nyak kami ngangau yang nya dikangau kita endemik, dia tu pandemik. Pandemik is nang sikit di semua tempat. Nang sikit di semua tempat dia bisik di mata-mata. Endemik nang sikit udah dalam community kita. Nang sikit tak dia. Yang bakal kita itu walaupun macam kita buat Sarawak tu semua orang datang, semua kita kuarantin nak. Tang agi je bisik kes. Labai nang sikit dah bisik dah. Nyak ko kita endemik, bakal TB. TB nang sikit dah bisik. Endemik bakal rabies. Rabies nang sikit dah bisik dia. Endemik gak? Nyak nyak maksudnya. So so kira macam nanti hari kesihatan kita empo the way forward kot kami seterusnya ila servis saringan COVID nya. Gagak bak klinik, semua klinik boleh. Servis rawatan pesakit COVID. Nah, semua gagak bak klinik ni ila. Kira ia akan pulai ke klinik yang pu nak bakal dia tu. Dia tu kan saringan gagak bak MBKS, rawatan gagak bak stadium, ia di tempat lain eh. So bila ila ia akan pulai pulai lah, ia akan pulai jadi salah satu cawangan servis besar kita. So yeah. Basically nadai mai berita mana lah nya, tapi reality. Itu si soalan tanya je lah ha. Doktor, Oi. Baga kami serumah tu dah vaksin nak, baka anak aku dah vaksin. Ada risk nemiak tu tinggi kah? I mean, ketika boleh dari kena jangkit atau eski dah kena risknya tinggi, bahaya kah? Ti nemiak lah. Iya, memang boleh kena jangkit. Tapi dari segi ia memang boleh kena jangkit, tapi immunity nembiak ya fleksibel. Ya fleksibel laban sedak ya lagi biak, they are still developing kok kita. Contohnya nanti bahkan nuan medak sedak ya kena chicken pox, sedak ya kena cepat 2 3 hari settle. Tang anti chicken pox ya kena ba orang tua, kena dai kalak, kadang-kadang boleh sampai jangkitan paru-paru. Laban nang segi tubuh sedang yang agi cuba mengenali jangkitannya. That's why vaksin untuk nembiak dudi gik sedang yang agak. Dia fokus dengan orang tua. Nanti contoh bahkan nembiak eh kenang sigi selalu dan jual lagi taska. Ti seminggu ya demam. Dan seminggu okey dan minggu sitik kita datai laban sida berjangkit antara sidaknya nak. So respon sida very fast. Majority nanti nembiak na sikit nadai problem. Majority nadai nya lah cara yang po immune sistem imunnya matang kok kita. So that is why dia mendak vaksin, dia beri sebagai warga emas dulu. Udahnya baru dewasa dan dia tok remaja lah. So untuk nembiak memang dia tok nanti bak US sidak ia udah ngagak kajian pansiak sidak hari sidak kedua tahun ngagai 11 tahun ya. Antiknya dipersetujui mungkin ujung tahun tu ataupun awal tahun yen bala nembiak, bala anak-anak akan bisi vaksin. Bahkan remaja tu sidak US sudah ngagak dulu bulan 5, kita itu bulan 9 kan ya start. So lebih kurang berkenyak ya. So dos tidak enak mayu mimiat git. Lepas tidak enak guna semayu ke guna kita tuai dah. Because immune sedaknya lah. Nang sigi ia special sikit. Mayanya ia tengah agi tengah matang dah. That's why nembiak dia dudi ke sidak ya. Bisik lah, memang bisik case ya ke teruk semua. Nadai kita madah nadai lah. But generally sidak yang lagi fleksibel. Bahkan kepada kami memang baby. Nanti bakal inai ya beranak, inai yang positif, anak terus terbaik sidak bentik bakal sebab hospital, inai yang masuk ward ke diri, baby dia ambil pulai, baby pulai dulu ke rumah. Pulai ngo ini kah, ngo uncle kah, selalu kami medak dia tu. Laban sidak ya kat ngelak, abang baby nak kena dah. Abang bila dia kandung, contohnya maya inai yang positif, ya actually bisi antibody dari inai ya. Bila kita kena jangkitan, tubuh kita nang segi bisi antibody, yang agak antibody dia ngelawan virus ya. Sama ngau maka kita tak ada beri vaksin. Minat bila kita kena vaksin, tubuh tengah agak antibody, tapi utai ke ngacau nak balat, nak sebalat jangkitan yang po. Tapi antibody kita dah bisi. Ya sabarlah, aku rasa nak lama lagi I think. Nanti nak ujung tahun tu pun tahunnya ni lah nembiak. Harap cepatlah sudah yang beri kelulusannya baru 2 minggu tadi lah untuk nembiak kecil. Tapi aku rasa sedak ya akan start nembiak primary school dulu, banyak tadika. Mereka sedak ke 17, 16, banyak 15 ke baru. Nanti nanti ni bisa tanya tadi. Nanti. Tanya, tanya, tanya. Lama dah. Oh, bayar tahu bertanya. Oh. Nanti pasal pengerai bukai kini boleh ke? Jadi tahu, tahu. Ha ya. Ya kelimpah kenya boleh nanya terbukai ke. Boleh ya. Oh, halo doktor, selamat lemai. Selamat lemai. Baka kau nanti semua anak aku kituk ke ucuk aku kituk ke keni nya kak ngena penam nama tutup hidung mulut nya ke atau ke start berjarak kita lagi ke jarak lah. Nanti ndak paling mana ya berjarak ngena mas yang mau kita. Lepas kita nak serumah dah. Ya. Lepas bila nak serumah, kita ngangau ya, nanti nak serumah, ukai kontak rapat dah. Kecuali nanti nuan sidak ke rumah, bergulai makai. Dia nuan bila dia bergulai makai kan nuan ada protection ko kita, ada jaga keselamatan. Hari kenyak ya selalu kak merebak sebenarnya. Pakai contoh ya harinya staff kami. Ya, nasi staff udah vaksin ya ngolaki ya anak sudah lima serumah. Pergilah sudah yang ngabas tua ya makai sehari-hari hari-hari. 2-3 hari dah anak yang positif dulu. Lepas dulu kena anak, ban anak nada vaksin umur 3 tahun. Tak lama dah ya laki. So kenyak yang sudah anak serumah, tambila sudah ya ke rumah kan selalu ya, mesti kita bisa makan bergulai nak. Ya. Ya. So selalu ya, tapi faham ku lah pedis. Dah lah bala dari bah anak ngabas. Yo kena emas indah nah. Tahu sebenarnya. Antik kecuali antik bakal kita amat confident lah sidak yang ada risiko, sidak yang ada terdedah. Tapi bala anak nak segi bisi risiko, I mean bakal kami tu nak segi keluar masuk berjalan, gawak, berbeli ke barang. Kita yang kemaik dah, warga emas nak berjalan, sidak anak miat dak. Kita ke dewasa tu kemaik ya. Sebenarnya. Paling mana lah, tapi kita faham juga. Ngai Kita faham juga lah. Nah logik ke kita ke ngena mask antara bala kita di rumah. Nah. Tapi bisi risiko lah. Nya risiko ko kita. Nang segi bisi peluang. Lalu bila utai nya kena ia nadai ngira dah. Virus bah, munyi ke aku madah ke ipun. Utai nya pun ke hidup. Sebab utai nya kita hidup dah. Cara yang hidup ke diri nya. Baka baka ucuk tu bisi anak mit nya nempe anak yang sida empu. Besium-sium tau sida nya ka. Cium anak lah, anak antara anak. Enti ada dalam serumah yang empu, nang sigi automatik ke kontak rapat. Ya meh. Tau nang sigi risiko lah, nang sigi ngan jadi ke madah nak tahu anak bah. Ya meh. Ni muka tu ngena emas aja aja. Ya. Amat, betul. Kecuali antik baka contoh ah, antik baka dalam sebiliknya siko positif. Kira lah kira apai ya positif. Bini indai endak, bala anak-anak mit endak. So, dia tu kan orang nak kuarantin ba bekas ubat kan orang kuarantin ba hospital, kuarantin ba kompleks sukan dia laban dia nak mayuh, dia tu ada terlalu mayuh. Kan dia tu orang ngasuh kuarantin di rumah. Tang anti orangnya dianggap kita kontak, contoh yang kayak kontak ngau sama segawak. Mayanya orang ke positifnya nang segi ndak tahu begulai ngebalas bilik. Contoh ya, ya dia buat bilik kediri, anti bilik nya bisi bilik mandi kediri mana lagi? Laban bila mandi tentu kita ngena ndak ngena tupiang semua anak. Tentu yang ludah ke apa. Anti kita kunci bilik mandinya. Nak ke kamar, dia ia boleh merebak. So selalu nanti ia terpaksa kuarantinnya pinggai-pinggai kediri, mangkuk-mangkuk kediri, sudut-sudut kediri. Kira macam nanti kita berapi. Kita nganyung ke pintu ya. Yang ngambil makan kediri di bilik. Kenyak ya. Yang enggak kerja ni. Nang sigi ya macamnya. Sebab kita ngai ngasuh orang lain kena dah. Oh. Nya kita dia tu, maya positif, laban yang positif dalam sebilik. Laban kita nak akan nyangka yang kita sebiliknya selamat sebenarnya family-nya dah. Keluarga kita aja. Tapi kita nak nyangka positif, dia ya selalu kak merebak. Nanti kenal segi mana dirinya kontak, nyamai udah dijaga, udah boleh kediri kita. Tapi ya kena nemunya, dia kes kita sebenarnya mayu ah. Pakai hari itu pada aku tadi 1004. Aku ngenang lah nanti bakal sikut 1004-nya semua hari keluarga lain-lain. Bayangkan sitik keluarga yang kan bisik 4 ikut 5 ikut. Darablah lebih kurang berkenyak. 1 darab 5, 1004 darab 5. Kira 7000 bisik sebenarnya. Lepas yang kliennya sihat, tubuh kuat. Nada perlu disampel kita. Kenyak ya. Nada perlu dites. Memang pedih, lebannya serumah, keni. Disiplin lah sebenarnya. Tapi memang pedih lah. Susah ke kita ini. Diri serumah. Maka anak kita mesti ke ngusung. Kita tindak. Kita tindak. Kalau anak, nyok ke ngena emas, mesti makai kan, Pi. Nyok ke namanya sama semija ke kita. Betul. Okay. Nah. Ni nya kurang madah kini kita ke hidup norma baru. Tok mi ada. Norma baru. Tok mi ya. Tok lah ya. Tutup-tutup hidung. Kira ngajar disiplin ke nya dah. Ya. Oh zaman baru lah. Oh. Okey, terima kasih hanya aja. Oh. Dr. Susan, aku bisi soalan ke. Laban kena ke bapa minggu tika datai aku pun tua ke pulai sendiri kian. Kata inti flight dia tu, ya agi tetap bisi risiko yang pu tanya hari tanya. Laban dia pulai sendiri ke ngena flight kenya. Anti aku anda ngasuh ya pulai dulu, kita anda ngasuh travelling dulu. Bukan nama lepas bila travelling, mayo gitu terdedah ngurang, apa ya di rumah dia, ia kan selamat, ia kan risiko tinggi, warga emas kan, si penyakit kronik ke kita. Nanti aku, nanti nadai utai kenang sikit nama aku tanya urgent, utai ke segawat, emergency, mana dia nak berjalan? Lepas utainya nak pedak. Penemu pemayuh mensia ke sebenarnya positif nak temu kita. Tapi kadang orang tuai tu na sigi iya ka pulai ka ngabas rumah lah, ka meda nama tai tupi din lah. Ah, selalu iya bukan lah. Anti anti ya ulih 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 dia baik runding baru. Mana lagi anang tang anti lah terpaksa pulai. SOP ku kita mask tupingnya tuping ya je lah, cuci tangan dia ke bakal biasa SOP-nya. Anak bergulai makan dengan orang kena dikelala ya. Because setiap kali dia mask segi nak tahu lepas. Bahkan kepada kami ba tempat kami gawak yang po pendedahan positif bukan hari pesakit tak. Hari family drepo di bara staff. Ya okey, positif hari kan kami bertemu dengan pesakit nak. Kami nak boleh hari pesakit hari sebilik. Tanya siku, eh, nama hal nurse positif. Oh, apa ya positif. Tanya siku, laki ya positif. Ah, kenyak ya. Ya ukai hari ukai yang medak maya yang medak pesakit. Orang pesakit bila datang pun kena mask juga. Kita pun kena mask juga. Laban kita selalu berjaga dah. So kadang-kadang maya kita nak berjaganya ya. Nanti terpaksa pulai pulai tapi SOP lah, mask. Anak selalu neguk muka, especially kita di luar, kita nak nemu kebersihan ya dah. Kita nak nemu siapa akan neguk tempat sebenarnya. Ada boleh bergawak dengan ucuk. Bisa ucuk dan pasal pasal ini. Nadai ucuk ya dah pulai ngagai namanya ngagai indai abak tanya dia. Leban dah bini ucuk ya nya menantu tanya nya. Ba orang sepiak nyin. Ya orang Indonesia. Sudah dia dah pulai kin. Ya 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 perlu pulai leban dah mayuh tai tidak dekat dia adu ya ada urusan nya lah. Yalah, tapi jaga SOP. Abang dia perlu. Ya. Dia tu nadai buah tanya kan tai apa enti nyemak ngena biluan ke semua dia. Abai nadai nadai buah kating agak swab test untuk tanyanya pengesahan dia. Miri miri selamat tu sikit nadai. Bintulu aja. Nadai nah. Pakai ke negeri ke diri. Oh. Ya. Miri nadai ah. Ya, okey. Aku rasa minda polis permit pun ada lagi, tidak salah ingat ko. Kemarin I think, Ya, kemarin bisa kan, ikut tak ni. nak kah? Sudah ya announce. Ya. 4 hari bulan tu. 2 hari nak, 4 hari bulan tu lah. Lemai. Okey. Nanti ke bising nanti nanti. Tadi bising soalan nanti tadi. Tanya tanya ya Aku kan nanya yang tahu. Ya nanya kami dua resto tadi aku nak nemu nyawut kami dua. Tanya kati tanya baka tanya ya dos penggalaknya kan bisi ya certain aja orang orang tuai aja ataupun tanya ataupun dia nitiah nitiah vaksin ataupun tanya kadang dia tu lepas kita ni ngau minat sidak ti ke pizza aja ti tanya aja sama kati ke semua bekai ya kebukainya mega perlu perlu ngambil dos ketiga ataupun geni ampunya ataupun semina untuk orang warga mas ngau penyakit kronik aja. Bedau bisik garis panduan. Sebut sudah ya. Sebut-sebut sudah amada. Tadi ku mendak sudah amada anti ABC dos ketiga pun nak wajib nak bahkan nombor 1 dengan nombor 2. Adakah yang sama untuk Pfizer aja kah ataupun untuk vaksin lain semua bedau? Ya bedau bisik garis panduan dah. So susah aku kat nyawab. Plan sudah maya sudah yang mula-mula nyebut nyarinya kat break agai sidak ya ke warga mas, sidak ya ke bisik penyakit kronik, sidak ya ke gawak frontline. Laban kira risiko tinggi gitu kan. Jenis ya ya ke dah bisik kajian madah bisik efek hari bisik-bisik kesan mana hari dos ke nombor 3 Pfizer. Setakat tok Sinovac bedau dengar bedau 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 bisik data lah ataupun data yang bedau dikeluarkan untuk kami. Tapi keni sudah kat ngagak bila ya kat start semua bedau temu kami gi bedau ya bedau bisik garis panduan tu kita. Ku rasa raban dia tok fokus tidak akan habis ke bala anak-anak dulu bala remaja kita. Laban apa-apa pun orang tua pun at least dah bisik duit tik dua kali dos sudah bisik protection remaja kita ke bedau bedau habis je dah. So ngantik lah kami pun ngantik nanti perlu buka baru tempat pembelian vaksin. Baru buka baru ke? Ha, kenyak ya. Semua lagi Ya, nanti. agi-agi tergantung. Sida warga emas. Boleh nyawa Ba klinik pun sida yang kena nanya dulu. Tadi orang sama tinggal. Excited sida. Oh, aku tu udah 70 tapi puji Tuhan lah nadai nama-nama lah. Ya lah laban jaga. Suba kolesterol aku bisi. Udahnya puji Tuhan lah nak utai bukai nadai magang. Udahnya kelengah-lengah telek namanya agai klinik. Uni boh makai ubat kolesterol lagi nuan nanti ko ya. Ya kah? Pandai jaga. Ya. Laban aku tu namanya ngumbai utai selalu main rebus dah. Kuriang na pia ti ikan na steam, sayur ni beri ku minyak mimit, bawang terguriang ku minyaknya, ambil ku minyak mimit campur ku. Nadai mayuh-mayuh dah, garam indah. Cukup-cukup asai ya minyak ku aku. Tian. Ucuk mesti madah nak nyamai. Laban aku tu kediri nya lah nyamai. Nya nyamai sikit ah. Ha. Isi nembiak ngai sida ya. Ti menantu aku ada anak beri masin ku aku tu. Masin nadai. Adai semua kurang makai ku aku isak aku makai lawak aku bu. Munyi te namanya tumbung aku tu dengar kita tangkap penda aku nyaga pengerai aku tu aku. Tidak ada nadanya nadai asai ga ku sida eh. Pakai kita aku. Nya aku. Nya me kita peda da umur kita nya bisi tinggi darah nya nama kebuah aku laban nya sama makai kita tu nadai nyamai tu nyamai nyamai aja aku. Diau sida. Alah. Halo Daniel nya ya. Baru masuk ni. Okey sigi tu okey pasal tanya kira ke penyakit bukai tu tu Susan. Boleh. Ngari ke tua aku mega tadi. Laban dah tua aku kan dia empu kencing manis empu tanya nya. Oh. Ia empu kencing manis ya. Ya nang sigi udah injection bapa bapa lama lah bapa tahun okey ke bisi 20 tahun ganyak lah. Tapi sigi utai ti taja kumbang ia ke ditu mula-mula sebab okey empu tanya ja ia empu gula nya dah. Bila dipantau kami dua nya okey turun dia manah ia empu te tang ke muas tu tadi ke udah ke tanya nya namanya ia empu gula nya walaupun ia insulin nya ia udah tingkah sida baka malam nya 20 siang nya 18 ya 4 kali bercucuk pagi tengah hari lemai lemai dan sekali sudah tidur. Jalah kadang-kadang ia empu gula lagi dia empu te lagi ber 14 semua kadang-kadang 18 banyak lah. Ya selalu berduan aku engkau insulin dalam tubuh aku empu je. Nadai lagi kini. Tanya ngai tanya ko yang aku. Actually betul lah pemahamannya betul sebenarnya. Ya. Betul. Oh, labannya udah berapa kali udah di just dua tua lah aku nganjung ke poliklinik Kota Sentosa dah. Kandang ke subak okey ya, ya aku dah ke tanya aja tadi nyo di kah sudah 18. Lagi juga laban dia kak tanya ngutai ke mata muai ketarik tanya bak tanya tidak ke ngasuh kontrol yang ngam lagi. Selalu ya ke 4 kali kan, 3 kalinya sudah makai pagi, sudah makai tengah hari, supaya makai lemai sekali malam. So nanti pakai kita ngecek gulai di rumah. Berapa kali ngecek ya? Selalu ya? Kami dua kadang-kadang ya sebenarnya yang makai, udah yang makai takah 2 jam lah. Nanti ndak tiap hari kadang-kadang nanti sehari tu ngecek pagi sebenarnya makai, ngau udah makai pergi lah ngecek tengah hari berkenyak ke. Laban kadang-kadang kami dua ke bekerja dah. Ndak boleh bina ujung minggu aja ke ngecek ke tengah malam kenyak lah. Kadang-kadang laban dia nya kadang-kadang nadai makai pun dia bina hirup air kosong aja. Nikik dia kadang-kadang. Ya macam tu tau. Tubuh kita ia nang segi bisi store gula yang bau, tapi disimpan kita dalam hati kita. So store ya kadang-kadang dalam bentuk gula, dalam bentuk lemak. Duitiknya lah yang paling common sitik bangsa dalam bentuk protein. So antik pakai contohnya ia langsung nak makai tubuh yang masuk ke dalam bakal tubuh orang berpuasa. Jaku ya starvation mode lah. So bila ya kenya, so tubuh ya akan ngeluarkan gula dari store-store ya tadi. Hanya kena kena. That's why kadang-kadang mainnya gula ya akan ngejut tinggi walaupun ia nak makai. That's why orang kencing manis sebenarnya ukai nak makai, ia perlu makai, ia perlu makai bak jam ya, tapi anang mayu and anang mayu macam utai proses. Ya, aku tadi ya actually pemahamannya betul tubuh yang ada lagi insulin. Ya, yang guna insulin actually betul pemahamannya. Lepas nanti bakal kencing manis nak, but tubuh setiap ikut kita bisi sigi kangau kita pancreas. Aku rasa nanti Iban ngangau tungkus ngayu ke apa kah? Belakang dia. So nya kilang insulin setiap kita bisik. Nang segi bisik kilang insulinnya. Contohlah, nanti bakal siko orang normal dia kena ada kencing manis, nanti bakal sari boleh ngeluarkan 100 leka insulin. Nya cara mudah, 100 leka insulin. Orang kena segi bisik potensi kat kencing manis. Engkau contoh ya keturunan. Ya normal kok ya, paling tinggi, paling mayuh boleh diberi sehari mungkin 70 lah. So banding antara orang ke 100 ngau ke 70-an tadi. Tik sama contoh ya, mayuh gila kat makan kek, mayuh gila kat makan donat. Sidak ke 70-nya akan teruk sikit nak laban ada cukup kena ada, kena muai teh manis yang tadi. So anti bakal yang selalu gila over kok kita eh, nak ke kilangnya overtime. So bila kilangnya overtime, insulin dipaksa paksa paksa sampai sitik masa insulin kilang yang bankrupt sampai selalu gawat overtime dah. So bila yang bankrupt, nyak lah maya yang kami orang nambah insulin. Nyak aku tadi ya faham idea yang betul sebenarnya. Kalau laban insulin yang pun nak cukup. So nanti kat ngatur gula ya, contoh yang berkenyak, selalu kat mendak nama pemakai ya. Makai dengan jadi skip, makai dengan jadi skip, udahnya utai proses dengan jadi, memang proses memang lari gula. Memang gula lari dan selalu kita memang galakkan sayur mayuh, labaya serat dan nak kisah sayur apa. Tubuk, tahu, dak median, tahu daun ubi, labaya semua sayur, serat. Campur yang dak sawi, dak kacang. Dak labuk kuning kan jadilah laban sekitar manis. Contoh timun ada ngacau. Asal sayur uliah nyak mayuh banyak akan ngasuh gula stable dah. So kadang tapi kita nanti bagi kita sarapan pagi nadai kita nak sayur mayuh macam kan laban nasi ukai terpakai kita. So aku terfikir ke dos diberi sudah 18 18 18 malam 20 nak. Selalu nanti kami ngira yang ini teh ngira pemerat. And then penyampau terpakai ya pagi. So tempat saya adjust. So suggestion aku pasti nanti bakal yang ngecek gula nak, ia nak perlu nak ngagak tiap hari. Nanti bakal buat kami selalu nanti contoh aku medak pakar aku medak. Nanti bakal sehari tu bakal contoh ngagak hari 5. Siap dek ke sarapan pagi sudah makai 2 jam udahnya. Hari 5 sitik nyin, cik nak makai tengah hari, sudah makai tengah hari, udah dah makai tengah hari. Dan hari 5 minggu sitik dah ge. Makan lemai, sebelum makan lemai, and 2 jam udah makan lemai. And then nanti pada harinya tambahlah ya ke sebelah tidur ke 10 nya. So awak kena berasa gila lah stripnya mahal. Kami segi nak minta tiap hari nak ada uliah. Mahal stripnya. Seminggu sekali, eh, seminggu dua kali. Dan ya, bila dah habis sebulan ya, bisik dua set. Satu set, kena bacaan yang sehari-hari dah. Dia boleh medak ya jenis ke kuat makan pagi kah, sekedar orang kan kuat makan tengah hari nak makan lemai. Ah, dia kata medak ya. So kadang-kadang mungkin dengan jadi 18 88. Yalah. Ya. Sikit kita jak Dr. Suzana. Kadang-kadang kami bala anak selalu berduan dia. Selalu berduan kata sedap katanya sedap nyanyi kata yang mai kata aku tundik lah. Walaupun jadi aku tundik dia tanya laban laban lindai bahkan ia kencing manis teh kejap. Tentu nanti udah kencing manis tentu dua giginya tiga dalam satu orang teh madah dia kolesterol bisi darah tinggi kadang bisi dia dia tanya nya tiga tiga nya dalam tanya jauh ya nya ya bala nundi dia tanya nya kata nama adakah nanti nanti nyemak indai kita bisik ke namanya penyakit berkata ambil contoh kencing manis, kolesterol, lalu lalu nama darah tinggi. Adakah amai kendak je akan ngemai ngagai bakal bala kita ti ti anak je turun peturun ataupun ti. Enti kita jaga pengerai kita, adakah kita ulih ulih nagang dari tanya nya? Risiko nang segi bisi, laban tubuh yang nang segi bisi kecenderungan katanya. That's why baka contoh baka kita nemu nak macam aku, mak aku darah tinggi, kolesterol, kencing manis nadai. Tapi maya aku mai James hari nya, maya aku pregnant ke James, aku mesti kencing manis maya ngandung. So nya udah tanda-tanda risiko anti nak jaga akan ulih kencing manis di masa akan datang. Laban mak mesti darah tinggi, nanti aku nak jaga, ya ulih darah tinggi akan datang. Ya ukai madah bisi risikonya, madah garanti ndak. Tapi mesti jaga. Nanti nak jaga, nak segi utai, I mean, nanti ada risiko pun, nak jaga memang akan datang. Anak lagi nanti nak segi dah bisi risiko. Sekejap lah, Ipen. Ya, Pen? Okey, tengok. Okey, dah, dah, dah. So, jagalah. Selalu ya kami pesan nanti bakal contohnya, orang ke baru temu diri kencing manis. Engkau lagi bisi anak mit umur yang 45, 50. Kami orang nak segi pesan, nada hal nanti bala anak makan nak sedap. Lah ke sedap yang biasa makan. Contohnya diet bagi orang kencing manis. Biasa nak makan gula, biasa nak ngirup 361, biasa nak ngirup air sirap, air gas. Labannya akan jadi gaya hidup sihat untuk sidaya, ngurangkan risiko untuk sidaya kena. Laban potensi nang segi bisik. Tapi bisik potensi nak semestinya mesti kena. Kenyak ya. Okay. Itu soalan? Ya, engkau jauh dah bala bukai saya jaga aku. Saya hian tau. Tanya-tanya aja. Oh. Aku kena nanya baru kata kita minum air rosel ni campur gula, manakah? Bahkan kita ngirup air sirap nanti dia tambah gula. Aku tidak ngirup nama air rosel tidak campur gula. Termasam dah sepek ku. Bahkan kita ngirup air limau mantak. Kenyak ya, bahkan ngirup air lemon. Nanti lah perlu kasih sikit namanya. Memang gulanya ke ngacau. Rosel yang pun nak ngacau. Aku bala takut ni gula air roselnya. Ada mayo gula oleh ngirup Rosel nak ngacau. Gulanya ngacau. Segelasnya sesudu lebih penuh ke gula. Kurang ke lah. Ansu-ansu kurang. Nanti bakal dah biasa mayo nak kurang mimit mimit mimit. Kenyak ya. Bahkan nanti bakal orang kan ngirup kopi, sudah nanya, selalu kencing manis, sudah nanya. Doktor boleh ngirup kopi? Tahu kopi aku suang kah kau? Ataupun kopi ngau sekedak kekak susu kutak, sekedak kekak susu tepung. Tahu? Kopi yang pun dah ngacau, kopi yang pun nak gula. Bakal teh, teh yang pun ada gula bah. Teh kecampur kita nya ke ngacau. Iya. Tapi aku apabila udah minum air rosel beri gula, minum ku air namanya air biasa kita nya. Agak ke sesuduknya masuk dalam tubuh dah. Nare kurang gula. Ya, nai. Laban semua nang segi agi dirup dah. Walaupun sepik kita nak manis, penyampaunya gula dengkah dalam gelas. Penyampaunya nya masuk dah. Ya. Kenyak ya. Okey, terima kasih. Au. Nitiah ke namanya dengan orang tadi mak nak makai masjid tadi empu makai gula makai gula minum air rosel nanti minum aku anak pekat anak masam gila dan awak nanti rajin berkebun kena terus bukan bisa ngebansuat peluah ya lemah enam siang aja lah kena nade hujan. Nuan ke telefon aku tadi, nya berebut tekung. Nya tegak begak mak. Berakhir. Okey. Bala bukai bisi tes soalan. Nia bisi tanya Nia. Laga si sayen. Ni Rizka tadi Indah Jayan. Sis Medallion bisi tanya. Tahu nanya dia tu. Peluang kita nanya ya, yang main kita nanya nama katanya kita itu tinggal guys pita jangka ku nadai kita berbaris berbaris bertanya tu free kita bertanya malam tu. Nama pasal pengintai tu. Nanya pasal malam tu, Susan. Au. Nama berita lama dah benda. Boleh tahan lah masa tu. Kagau. Nama dah? Susan. Aku tanya, pakai cara tua ngena ya ke untuk duitnya ne. Udah kai ke sebelah pan ke kena waktu pagi ke? Namanya ngena apa? Ya, test untuk COVID nya. Cara betul dengan test COVID. Ya ada jam. Oh. Nanti nuan ke ngagak ke ngumpul lah liur nya ke nuan lah. Aku kan Test ke ngumpul lah liur nya kah? Test COVID nya kah? Au au. Ya nak kisah jam. Tapi sebedau nuan ngagaknya, kira dalam masa sejam, anda makan, anda ngirup? Oh. Ah, laban bila nuan makan, nuan ngirup, virus nya kan sepatutnya duduk bak anak tekak kita area atasnya aja. So bila nuan makan ngirup, kira tercuci lah ya, ia ke bak permukaannya. So selalu nanti kita ngumpul liur, nak segi ngan jadi paling mimit-mimit pun 3 mil. Lama selalu ya susah leceh, okey susah. Tapi yang mayo pengawak kan ngumpul je laban liurnya perlu kumpul paling kurang 3 mil. Bila 3 mil kita mengharap ke virus yang mayu lah. Nyak kulit digigak sudah ya dalam utai sampel kan udah ngagaknya dicampur bisi air kena niti dan yang engkah ya dalam kit berkata kit orang ngandungnya. So nak kisah jam syaratnya nak makai je dulu. Oh. Ah, chewing gum ngan jadi sebenarnya. Oh. Ngirup tak tahu dulu. Nanti ngirup udah ya ada kisah lah. Ataupun sejam je nanti dulu baru ngirup ya, baru ngagak ya. Ya. Risau ke aku ni ingat tu bisi orang kan ngagak test. Nah. Yalah. Tapi kit ni nyamai dia gigak dah dia tu nak susah. Regai pun nasi dah ada limit sudah ada RM19.90. Oh. Lama utangnya bunyi ke aku tadi endemik. Ya memang nyu dia aja. So ni aja lah. Tak usah berjagalah kita. Ya. Oh. Neo, bisa soalan Neo? Pergi bisa dia share saya tanya dia menengok. Agak fikir proses. Oh. Oh, nama kau orang ke masnya tu. Dia tu kan dia beri dia kena nya lah maka nya kejemasnya. Kemarin kami dua yang guys pemak tiba-tiba yang ada berpeluang lalu dia getak-getak kenya. Nama punca ini tu. Bayu sebab ya bisik kencing manis kah, darah tinggi kah? Bisik cukup cash. Oh, engkai laun gila makai kini atau makan terlalu temu nak sempat makai, gulanya turun, kenyak ya? Awnya ngasuh heba peluah lalu kalau tu. Awak lepas nak cukup gula, kami nganga yang hypo. Oh. Nanti bakal contoh yang ambil ubat terlalu tumu yang nak makai kan ubat bisik bangsa ke dia pakai setengah jam sebelum makai, bisik bangsa yang ke dia pakai udah kita makai. Oh. Ya. Lari jam, gegar dah. Awak melalu ban lalu tumai. Ya lah. Ya. Timing makan dengan lari bunyi aku tak kencing manis. Ya bukan nak tahu makai, perlu makai. Antik nitih ke pakai pemakanan, makan 3 kali sehari. Dan segi perlu sarapan, makan tengah hari lemai, minum pagi nyimit, minum lemai nyimit. Ya bukan nak tahu makai tapi nama terpakai mesti betul. Ini selalu utai segera si sedai ngai mesti utai natural lah kita pakai sayur kita nya. Contoh antara nasi ayam dengan nasi campur. Nasi campur mana lagi lah kita boleh milih sayur yang mayo bangsa gitu dah. Kenyak ya, hari nasi putih nasi minyak. Nasi putih mana lagi? Bukan atau makai tahu, mesti makai sebenarnya. Oh. Bisi empu mayuh soalan. Ada. Bisi ari nya ngau nemu Rachel bote bukan bisi belakang tu. Tapi anjung ngau klinik ari nya cik dah okey. Nah. Sebab Ya, nak lagi appointment pakar nah. Adai buku. Berapa tahun nak? Okey lah nya. Au. Ribu ribu apa lah ya senyap depan. 2018. Selalu ya okey, nanti darah ya okey. Okey, lain. Au, aku kini Nanti baka ya ke bigi ingin munyau. Okey, kadang-kadang bila kita kena jangkitan kuman ka, nemu ku tanya pansut sekejap. Ti darah ya okey, okey? Nyau tu. Nanti nemu nyau okey, nak nemu nyau nya takut kita. Takut datang baru. Bisa baru endak lah nem ya okey. Titik aku ti wan ai. Nya empat lah ku ai. Nya pecah nanti dinga. Ulang baru nanti boleh dengar nya. Lain. Oh. Ante bagi aku ngirai nya. Mungkin boleh tutup tanya tutup video tanya nanti line dan terbada tutup video engkau mana lagi line lagi? Oh. Dinga jako. Okey. Dinga jako. Oh, clear lagi ya. Oh, clear ke? Clear. Ante bak. Bisa dengar betul. Boleh bisik-bisik. Clear ke? Mbak ya susah main layan tu. Ente bakal ya kuat ngirup air, jam tenyaknya pedak ku nada lenyau nemu lenyau ente ya kurang ngirup air nya ke kadang bisik beleka ya. Ya macam tu lekanya sebenarnya bawai. Nanti ke bak belakang pending, bak peguk kita nya nak bawai memagangnya. So nanti bakal kita bisik jangkitan kuman. Selalu yang nanti bakal kita sakit tekak ke apa, derkung ke berinsak ke batuk. Nemu ke besai bawainya. So nanti bahkan nuan perasaan yang kena tu ngirup. Banyak kita nak tu ngirup selalu nanti sihat nak. Biasa dia mendak bawahnya pansut. Lebam bawahnya guna ya. Ya kilang mecah baladak kuman ya. Cara mudah nyebut dia lah. So bila dia bisik kuman tentu kilang yang overtime nak. Overtime yang kembali lah. Oh. Ia takut kita nanti bawahnya nak nemu mit, nak nemu nyau, nak nemu ngecut. Isi enam segi bisik dia tapi nanti udah sepi nuan. Masuk dia besar lah ya. Selalu nak berasai bantu pakai biasa-biasa ada decik nuan sepi. Actually mayuh bawai kita. Depan telinga tok di belakang, di tok semua bisik bawa magang ah. Baru depan, belakang, atas tok, baru ketiak, tisi siku kita semua bisik. Bisik memagang. Nanti enak ya memang bila okey, ya nak kembali nanti bisik jangkitan kembali ya. Oh nya meh nemu lagi lenyau doktor. Dunya nemu kadang bisik ke pas. Anti bisik jangkitan bisik baru ya selalu ya. Anti enyau okey maksudnya dah gerai lah ya. Artinya tanya bakal normalnya. Nang segi normalnya. Nang segi nya bisik dalam tubuh kita. Semua kita bisik memagang. Bakal sekedar orang hari ni kena vaksin COVID bawai saya nemu besar. Cuncun sepiak kibak anti vaksin di kibak nak. Bawai saya ketiak sepiak kibaknya. Pun bisik. Yang itu orang nah. Oh. Ya. Ya kami dua ketit. Hey, aku pun tirau namanya kadang muncul ke kadang lenyau kena nemu. Asal nak dia sepanjang masa. Anti nak nemu nyaunya kerisau kita. Mesti dicek nama hal nak nemunya, nama hal yang kembali sepanjang masa. Nanti nyau okey. Nak segi ia berkenyak lah. Oh. Ya. Au. Terima kasih ya doktor. Okey. Okey, kita meri awak ngagai 6 atau 10 minit je lagi. Sampai saya balau boleh buka ini. Tanya. Betul. Oi. Sore lawan aku kak nanya doktor. Oh. Boleh. Sama lemai doktor. Lemai. Bukai aku tu biasalah kubit, sebedau kubit pen makai vitamin C enda. Oh. Aku kan nanya kesan nya laban ku bisi makai ubat tinggi darah mudi nya lah nya utai ke tanya ku. Kitai tu biasalah kan bisi ga pupus enda vitamin C. Aku enda ga lima aja pakai ku kena bukai ga kubit sebedau kubit pen aku selalu makai. Dah segi makai enda. Ya. Aku kan bisi kesan kena laban aku bisi aku makai ubat tinggi darah lah. Antara vitamin C dengan ubat darah tinggi, ia selalu nadai kesan macam direct berkenyak lah. It's just vitamin C. Vitamin C mayuh orang ambil sebagai suplemen kan. Sida yang madah membantu immunity semua-semua semua lah. Vitamin C sebenarnya yang mayuh dalam kita pakai kita jambu batu, buah limau. Jambu batunya lah yang ke special, yang kena segi tinggi tinggi vitamin C. So selalu ya, anti hari kami, kami aku selalu nanti mereka madah kat ngambil, ambil tapi air anang kurang. Lepas vitamin C, aku nyangkut vitamin B sekali ya, duitnya adalah vitamin larut air. So bila ya larut air, ia actually nyau ngau air kemik. So berapa ambil di sehari tu, memang by tomorrow menyaunya, air ngan jadi kurang, lepas nanti bakal vitamin C terlalu pekat, ia mansak buah pinggang. Nyak kat ngagak batu ko kita. Nanti ia terlalu, nanti dia nak cukup ngirup. So usually, nak perlu sebenarnya suplemen, nanti orangnya makai seimbang. Maksudku cukup cukup sayur, cukup ngambil buah. Tapi yang semua bisik dalam utai pakainya dah. Sebenarnya. Tak nanti nuan nang sikit dah ngambil hari subak. Nadai rugi, nadai nak rugi ke? Ah, berkenyak ya. It's just suplemen ke selalu dah ambil. Tapi air anang kurang. Ah. Oh, ya. Air kusung anang kurang. Laban ia mansak buah pinggang ba? Ya lah, nyak lah kau bisa tertakut katiku tapi makai ke buah tapi nyak lah faham ke. Berapa penyampau ambil nuan selekas hari? Oh, selekas hari. Berapa selekanya? 1,000 ke, 500 ke? 1,000, 1,000. Mayuhnya lah sebenarnya. Nanti dekat tahu kurang. Mayuh banyak. Oh, mayuh. Sangat sangat tinggi. Tubuh kita guna 100, 100 lebih aja basari. Nak guna semayuhnya ya. 100 ni. Ah. Ya. So, boleh kurang lah nya. Ngai kita risiko risiko batu. Berkukalak medak bisik-bisik sakit datanya medak dia tu ya bila COVID tu mayuh yang makai tapi ya ekonomi bisik bakal pasir-pasir baik bakal batu dah. Kau bisik campur lain, laban lain suplemen lain ke campur dah. Ah. Ya, ukai madah nak tahu, tahu. Ukai madah yang perlu, ukai madah nak perlu ke? Laban nyak nama yang suplemen dah kalau kita. Ya, nada beri efek agai ubat, nada efek buah pinggang, nada efek ngagai ubat darah tinggi. Tapi nanti mayuh, apa-apa utai nanti terlalu mayuh kan nak banah juga nak. Banyak ya. Patah dua lah. Thank you, doktor. Oh. Eh, kau lama udah kan. Kadang Yalah, kita ni lama dah bertemu. Selalu kan. Ya. Yalah, aku bakal aku selalu nanya pasal ketemu buat ke gereja selalu aku nanya ada macam-macam. Ya lah, dia kawan dia tok kita nyu nanya gitu. Okay. Ya, thank you, doktor. Lawan kalau main tu sore ini lawan medak. Ai, kok bisa kok kalau 7:30, lawan medak telefon. Okay, thank you. Ya, ada awak. Ada awak. Aman, pastornya deh, pastor ini sore ya. Ai, ada awak panahnya besi. Ya, awak. Ya. Okey, siapa lagi, Neil? Sini ya. Sama lemai. Lemai. Aku kena nanya, nanti kita lalu mayuh makai seafood, adakahnya akan ngasuh kita mengenas kita itu tinggi, lalu kini kita akan ngawa zat besi kita nya mayuh dalam tubuh ataupun mengenasnya mayuh dalam tubuh. Ini dia lah. Nama ke mayuh tadi kenuan? Nama ke nak nanti? Ha? Rengas? Bukan, menggenas. Galiannya kah? Ukai galian iya empu mayuh besi dalam tubuh maksudnya. Magnesium ka? Magnesium ka? Ya bisi magnesium, ya bisi manganese juga. Ya jenis-jenis galian. Oh, manganese, manganese salah. So selalu ya tubuh kita ya balance ya derimpu. Nya kemana tubuh kita tu is actually sangat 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 hebat lah. Ya ke macam kita temu kami, ya ke selalu daripada kita garam, sodium ko kita nya. Sodium chloride nya garam terpakai kita biasa, potassium ko kita nya. Galian ni semua bisi, tapi enak mayuh daripada. So selalu ya apa jadi nanti kita makai most kebanyakan nak galian tu actually keluar ari air kemih. Ya, actually keluar lari ari air kemih. Tubuh kita usually boleh balance ke ya. Ni aku mada tapi I mean siapa lah ngagak ya nak. So agi mayu utai our body is amazing lah. So munyi aku tadi apa-apa utai ke mana, even utainya mana, ngai jadi terlalu mayuh meh, ia mesti berpada-pada. Nanti bakal contoh penyampau seafood dia ambilnya, nanti tak undang ketam, ke bakal pakai kita biasa. Nada ngacau, okey. Laban dalam sikau bukannya mayuh, mungkin 0.0 berapa aja kan. Berpada-pada lah kau kita. So nanti manganese kita nya tinggi. Nama utai ke jadi contoh ya lebih hari 14 poin kena 16 poin atas. Usually kami orang nada ngecek nya spesifik. Laban yang nada that one will be something ke kangau kami sangat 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 jarang. Selalu antik ya selalu ya bisi berkait dengan garam lain dan keturun. Bukan sitiknya aja. Lah banyak di kangau kami macam galian yang minor dah, yang kecil, yang nak beri mayu gila efek. Selalu antiknya tinggi, mesti bisi utai lain yang ke problem, baik problem besar lagi. Lah banyak bisi balance ada. Oh, laban korenya tinggi, doktornya madah anang sampai 20 tinggi yang madah. Nanti akan, ya aku nanya ya, nanti ya tinggi gari nak nama akan jadi doktor. Ya akan masuk kita ya terus ngagi unta lalu masuk kita gila lah ke madah kena yang mana ke ceritanya. Kak, aku mendak report ni lah. I find it interesting kok kita. Ya, laban Because aku, selalunya kita nak ngeceknya bang. Iya ukai selalu ya ukai utai ke dicik kita mula-mula ya. Laban ukai common tu. Kita utai ke jarang-jarang. Selalu secara biasa nak kita ngecek nanti utai ke selalu ditemu kita nak temu baru kita ngecek yang ke lain-lain. Ya. Oh. Laban aku Lalu nanya ya, selalunya, kami nak lama. Laban aku nanya ya kami nak lama lagi. Kami mesti medical. Laban aku banyak sangkut batuk banyak deh. Laban terlalu tinggi. Engkau nya spesifik ngau pengawak nuan dah. Bidang pengawak. Kali Ya lah. ya. Jadi nanti bakal pesakit biasa nada kita ngeceknya. Engkau laban alai nuan gawak ya bisik terdedah ngau tak galian-galian kenya kan bisik menunu tai semua ya kan. So engkau nya spesifik. Tok doktor bat ni dia ke bat batu tujuhnya kah? Klinik klinik Sentosa ya. Ba Timberland. Panel kita empu lah. Panel untuk gila alai gawaknya nak. Dr. Aslim Suting. Yalah, mungkin laban yang ke spesifik kau pengawak nuan. Sigi gi begini ke kita ikut nguai nanti merkuri terlalu mayuh dalam tubuh kita ya. Begini kita Nada boleh buainya sebenarnya ko. Kita tok ngirup air ke. Oh. Nadai. That is why in the first place ngan jadi au nanti bakal bab menua kita nan tu nyak gila lah nanti bakal bab menua orang putih ya. Kan sidak ya bisik namanya ikan salmon, ikan tuna, ikan besar-besarnya. So utai ke dipakai ikan besar yang semua ikan-ikan meat. So nanti ikan-ikan meat tu mayuh mercury, bila kita selalu makan ikan besarnya, dia ikan mayuh juga. Tapi nya udah okey terpakai kita lah. So hari kita kita ke biasa population kita nada terdedah hari gawak, nada tu ngacau ya. So probably macam, oh, mute Daniel. Nuan mute nada dinga. Nada dinga Daniel. Bro, bro, mute dik bro. Ah, mute dik. Ada bunyi dik, ada suara dik. Nada dinga soalan Daniel. Okey. Ah, okey. Ah, contohlah, nanti kita ngisi minyak. Berapa utainya bisi di namanya di hidup kita? Oh, nadai orang ngira nya. Kita Kita ngisi sepatutnya minyak nadai mayuh dah. Sepatutnya nak mayuh dah. Bukannya lama kita berdiri dia kan. Oh. Sangat-sangat nadai Kenapa nak kita mayuh lah. Banding orang ke gawak je. Sudah ke gawaknya bahaya lagi. Kita nak. Ah. Ya ni dia pendedahannya dah So, kita. ini kita so bukan ni kita nanti kita tiap hari kita berdepan utainya. Adakah merkuri yang makin mayuh semayuh kini lepas kita menghidup gas tadi? That's why yang medak kini pendedahannya. Oh. Ah, nuan gawak dia 9 jam setiap hari ka. Ataupun nuan gawak dia 9 jam tapi bisik shift 2 jam ka. Ya, susah kat di generalize kita berkenyak dah. So selalu ya kena segi nemu tetok, sidak ya kena segi selalu ya pakar kesihatan alam sekitar. Doktor ya ke ngedak OSH ke kami nya, Occupational Safety and Health. Contohnya aku rasa ke medak kitab Timberland. Nya naski bidang sidak ya nya. Oh. Ada lagi ngajak minta orang bukai lagi, bisi dia baru lagi. Lagi berfikir. Ya. Okey, nanti bala kita dadai jangka ko jam kita itu udah pukul 9.17. Kasih ke Dr. Susan pula. Ha? Aku kan nanya sitik soalan ke Oh, doktor. tahu. Okey. Okey, kita beri baru. Doktor. Oi. Aku kan nanya dulu suba Rachel allergic tena. Rachel Oh. ada allergic makan babi, tapi dia tu allergic makan babi. Babi, jelu kampung semua ya allergic. Nama kebuah doktor? Lalu gastrik lah ya tadi allergic. Gastriknya. Nak aku tu nyanyak susah kan disebut allergic. Sekedar kak, sekedar nak. Nyak meh. Pemai makan babi, asal lawaknya bisik babi, lalu lah ya tanya. Subak nadai, nya baru-baru dia tu. Ba ni boleh babinya. Bukan babi diinang ka. Kan babi dia tok manuak kan di injection orang. Kita nak nemu ba. Apakah Ya, is it? babi apa babi ke tanya asal ya tanya doktor. Cuba ya isi aja. Ya susah kat daripada sekedar orang kak. Bahkan mak kumpul, maya lagi biar noleh dengan orang makan babi ya. Dia tak boleh ya. Tapi pakai buah lai, buah-buah pe, buah lai ko kita nya nak. Dia tu nak boleh makannya. Sebab boleh. So dia susah kat daripada. Sebab nak boleh babi tapi digasak ya aja. Okey ya dia tu. So pedaklah kadang-kadang nyalah aku nanya hari ni kadang-kadang laban bila jelu terpakai kita kan mayuh dijia orang. Tapi mayuh hormon. Jelu bakal munsang pun nak boleh lagi semua. Bakal jelu-jelu kampung. Hati-hatilah kau kita. Ikan mayuh ikan nade ham nade ham mana. Ikan manuk tak pakai mayuh. Nak meh. Ikan, telur, manuk. Manuknya je lah susah kita. Nak meh tak tanya aku. Au, au. Terima kasih doktor. Yalah. Au. Okey, bisik ke? Laga? Nadai. Nadai, Pastor. Rindang dengan rindang dengan doktor. Terima kasih doktor. Okey. Okey, jam kita yang banyak tinggi. Okey, nadai ngawak. Taja pun kitai masa kitai tu tanya tang kitai mega ulih tanya lah ulih nanya Dr. Susan personal kini WhatsApp kini tanya ulih ya Dr. Susan. Boleh. Ya. Ati lawan jawab minta maaf ko kitai ke kadang ya. Sempat. Okey, te bisi sebedau aku nutup tu tanya bisi kata-kata penudi te tanya Dr. ari nuan Dr. Susan. Okey, pesanan ngagai kami kini pasal te tanya bala ke ditu. Actually pesanan lagi kita semua lah. Macam kan bila kita start COVID, kita madah, "Oh, kita mesti menang, mesti menang, mesti menang," nak. Nyak slogan hari tahun lepas. Dan aku tadi muka slide kat kira kat share mula kat kena aku share malam tu. Slide-nya actually digagak bulan 9, bulan 10 tahun yang tadi. Tajuk topik ya, kini kita akan hidup buat norma baru. Banyak nadai kita beranda kutai tu kat jadi endemik dah. Kita anggap kita macam mudah menang. So bila kita sudah setahun, kita dia tu dalam keadaan kak mansak agak endemik. Meaning utai yang nang sikit dah bisik kita. So aku actually aku terfikir apa hal utai tu nyadi macam tu lah. Kita nak nemu, tapi Tuhan nang segi bisik tujuan yang pula. So nama pengawak kita basically serah je lah gaya. I mean, kita nak nemu dah. Serah je gaya. Ya ke ulir gagak kita. Patuhi SOP kita nya jaga jaga diri, jaga kita sebilik. Because kes nang segi dini dini lah. Yang ada uliah kita kita empu jaga dulu ya kita jaga kita nak. So kita empu jaga diri empu. So nyak pesan aku lah actually. Jaga kesihatan diri. Lepas nanti bakal contoh kepesik darah tinggi, kencing manis nak terkawal, nyak risiko tinggi gitu lah. Nanti kena. Lepas nanti kena, dia tu peluang untuk gerai actually high lah, nang segi bisik tinggi sebenarnya. It's just kita hanya takut orang kena segi ya kena segi risiko tinggi, bala anak-anak kita, ya ke benda vaksin semua. Banyak lah. Ya ajak lah ting. Okey, terima kasih Dr. Susan sudah meluang masa dengan kita malam tu yang ambil komitmen masa hari ya. Terima kasih ya Dr. Susan pihak pegang ngagai setiap ikut kita sebedau kita terjadi namanya kita mansut dempo harap kita bersampai, kumai kita bersampai tanya. Allah Ta'ala baik kami di surga Tuhan, terima kasih Tuhan Jesus ke kerana kami ti cukup ya pada malam tu Tuhan Jesus. Terima kasih apa nuan guna Tuhan Jesus biar nuan kita kami bersampi Tuhan ya ke Dr. Susan jari nuan awak ke Tuhan Jesus bak pengawak ya Tuhan di dingin dua ya Tuhan bak kecuria ya Tuhan kami bersampi Tuhan awak ke nuan terus kena ya Tuhan Jesus jadi kesalur berkat bukan sebenar ngagai bala kami di sama gereja pihak muka Tuhan Jesus di dingin dua person orang di Tuhan Jesus datang ngagai ya terima kasih ya Tuhan ke hidup ya Tuhan Jesus awak ke Tuhan Jesus berkat nuan indah Tuhan nuan terus kena hidup ya ruang bilik ya moga Tuhan Jesus nak aku terus bersampi nyerah setiap ikut kami moga jari nuan apai terima kasih ke malam untuk moga Tuhan Jesus ke masa tu dah diberi kami awak ke Tuhan Jesus dalam semua utai te pengawak kami dalam setiap utai di kerja kami apai awak ke pemujuan nuan ngau kami lalu Tuhan Jesus awak ke Tuhan Jesus kami terus berjaga lalu kami percaya Tuhan Jesus nuan ngau kami bak dini-dini luar kami bak dua kami ti bekerja bendua kami ti diau dini-dini dua kami Tuhan Jesus apai kami percaya nuan ngau kami. Terima kasih Tuhan lebuh kami belelak Tuhan Jesus awak kenuan ti murid kami Tuhan damai sukacita nuan penglikun pemayak nuan berkat nuan ngau setiap ikut kami. Terima kasih apai, terima kasih Tuhan dalam Jesus Kristus kami dah sampai. Amen. Okay, terima kasih semua. Terima kasih sekali lagi Dr. Susan sudah Thank you. Thank you, Doktor. Oh, Ya. terima kasih semua. Ya, nanti kau mesti tanya lagi malam ya atau WhatsApp Dr. Susan kini saya personal kejap. Boleh Dr. Ya, kejap lah mungkin lah tak boleh sawat hari tu kini 2-3 hari pun. Selalu terlepas mesej. Okey, ya kita lah kita ketemu baru buat minggu ti baru. Terima kasih ya. Tuhan berkat semua kita. Lalu awak ke kita tinduk jenak. Awak kita pergilah Tuhan beri kita pengerai semua ya. Okey, selamat malam semua. Selamat tidur. Okey, terima kasih. Bye.